Республикӑри вӑрҫӑ ветеранӗсен клиника госпиталӗнче реанимаци уйрӑмӗнче чире йывӑррӑн ирттерекенсем выртаҫҫӗ. Тухтӑрсем кашни пациентӑн пурнӑҫӗшӗн кӗрешеҫҫӗ. Тухтӑрсем ҫак мура ҫывӑха ярас мар тесен ҫынсен хӑйсен те тӑрӑшмаллине палӑртаҫҫӗ. Прививка туни чиртен сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел, теҫҫӗ куллен шур халатлисем. Вакцинаци тумалла. Вакцинаци тумасан даже пример илсе кама пултарать, что 18 пациентран виҫҫӗш кӑна вакцинированный. Вакцинирование ҫӑмӑлрах тухаҫҫӗ. Вакцинирован мар кам вакцинировать туман, вӗсем 15 пациент, вӗсем пурте йывӑр мӗнле каламалла, состояние вӗсен питӗ йывӑр. Мӗнле тухассине калаймастӑп та. Вӗсем 15-те неинвазивный ИВЛ тес, масочный ИВЛсенче. Чир мана ермест, айккинчен иртсе каять тесе шутлаҫҫӗ хӑшӗ-пӗрисем. Анчах та ура ҫинче ҫирӗп тӑракансене те кӑшӑллӑ вирус шеллеменнине палӑртаҫҫӗ кунти сыватмӑшра вӑй хуракансем. Ку талӑкра ҫеҫ республикӑра чире ҫаклатнӑ 137 ҫынна шута илнӗ. 15 ҫыннӑн пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Кӗркунне чирлекенсен йышӗ татах та ӳсет. Я пока не успела вакцинироваться, но после обязательно буду вакцинироваться. Сыхлӑх эмелӗ ҫеҫ ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пулӑшать. Прививка тӑвакансем чире ҫаклатсан та ӑна ҫӑмӑллӑн ирттерсе яраҫҫӗ.